Allah, Rohingya mujahidin báiyaindóre kobul gorí lo Allah. Mujahidin báiyaindór somosto zoruriyat ókkolóre furon gorí de Allah. Ó Allah, Rohingya báiyaindór zedún mujahidin ókkol وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, fóorot goijjí. Ó Allah, buzí goijjí, no buzí goijjí, boro goijjí, sóço goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekerar gorílam, goijjí de gunar uore corminda óilam. Ó Allah, sámnar zibonot ar no goijjúm de yián fakka wada gorílam. Ó Allah, bondar hók dóngco gorí táikki de óile di féillum de yián fakka wada gorílam. Ó Allah, toubar sompurno coraiyotore sámne rakí, Allah, añára bekkúne kessú Kuran hádisor hotá hoónor baade, Allah, añára bekkúne hán musara hái tor dorbaror maze touba gorí di. Allah, doya gorí, maya gorí añára bekkúnor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Allah, matár sul óite théngor nok foijjonto guná loi baraiya. کبر و نحوت، جهل و غفلت، حقد و کینه، بدظنی، کذب و بدعهدی، ریا و بغض و غیبت، دشمنی۔ کون بیماری ہے یا رب جو نہیں مجھے میں ہوئی۔ کون بیماری ہے یا رب جو نہیں مجھے میں ہوئی۔ عافنی من کل داء واقض عنی حاجتی۔ إن لي قلبا سقيما أنت شاف العليل. Ó Allah, beci dhor lagér. Ó Allah, moronor baade tor dorbaror maze ki loi aiccúm de beci dhor lagér Allah. Allah, añára bekkúnore moribar age age guná sára banai imanor sáte mori faribálla toufik dan gorí this Allah. Ó Allah, ó Allah, te añára bekkúnore aziyar mojlisottún uçíbar age age Allah, mar feçottún foribarottún maze zeén niki masum táke, guná no táke, ó Allah, añára bekkúnore endilla masum banaiyóre mojlisottún zai faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútottún zedún biyaraimma asé, bekkúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, beca beci manúic ókkol biyaram loi hoctó fadde asé. Ó Allah, añára bekkúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún gorib guruba manúic ókkol asé, bekkúnor lai tiañ foicár bebosta gorí de Allah. Ó Allah, añárar Rohingya ókkolor halotoré bála gorí de Allah. Ó Allah, ze somosto báiyainde kastom rodor maze zai rasta rasta em fuçai fuçai beradde báiyain asé, Allah, bekkúnore dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, Rohingyar bútore zedún manúic ókkol hélafe cora soledde asé, ó Allah, din dormore dure félai di félaiye, Allah, gan bazana loi fori giyé goi. Ó Allah, nomaz bad di félaiye, Allah, somosto báiyain beggúnore din mozin solonnan asan gorí de Allah. Ó Allah, ó Allah, añárar somazor maze ze somosto maiyafuain ókkol beforda solodde asé, Allah, beggúnore fordawali banai de Allah. Ó Allah, aziyar mahfil kayem goróinnar boro bái Muhammod Zubair, ó Allah, góror afot bala dur óibolla buli ói ze ekkán mahfil kayem gorílo. Ó Allah, elakar manúic ókkolore kessú Kuran hádisor hotá fúnibolla mouka gorí dilo. Allah, aziyar mahfilore kobul gorí loi Allahr boro bái Muhammod Zubairor somosto makasede hasanare furon gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Zubairor maa bafor guná maf gorí de Allah. Allah, Muhammod Zubairor hóor hóorir guná maf gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Zubairor fuain saindor Allah, zehen hafezare barai de Allah. Ó Allah, fuain saindore boro boro alem hókkani robbani banai dis Allah. Allah, tar foribar beggúnor hayatot, rizikot, elomot, kamanit borkot dan gorí dis Allah. Allah, tar foribar beggúnore moronor somot kalma nosib gorí dis Allah. Ó Allah, Rohingya ókkolor masalare hól gorí de Allah. Ó Allah, kemfor zibonottún uddar gorí loi Arkanor maze neshenalitir bebosta gorí dis Allah. Ó Allah, Rohingya mujahidin báiyaindore kobul gorí lo Allah. Mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de Allah. Ó Allah, Rohingya báiyaindor zedún mujahidin ókkol murar maze zaiyóre zibon háçadde asé, hosto gorí foredde dahá zar. Ó Allah, beggúne fuain sain loi, gusto loi loi fiçailó, mujahidin ókkol fuain loi no fa, baf ma loi no fa. Ó Allah, nizor bou loi no fa. Allah, Allah, murar maze tarfal bica bica hána de báiyain. Allah, tarar mehennotore kobul gorí loi, Allah, tarar maiddome Arkanore azad gorí de Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindor mehennotore kobul gorí lo Allah. Allah, mujahidin báiyaindor kurbanire kobul gorí lo Allah. Allah, ze somosto báiyain ere mara zadde asé, beggúnore cóhidi doroja dan gorí dis Allah. Ó Allah, hás gorí e bollokor báiyaindore namazi banai de Allah. Maa hala ókkolore fordawali banai de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú faile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.